Wow, kita menemukan mainan teman-teman. Ayo kita ambil. Mainan apa ya teman-teman? Wow, ini kontainer panjang. Keren sekali, kita masukkan ke truk panjangnya. Wow, ternyata di sini banyak lagi mainan teman-teman. Wow, di sini ada mobil tank tempur teman-teman. Wadidaw, ayo kita masukkan ke dalam truk panjang. Dan di sini ada dua lagi teman-teman. Sekalian aja kita masukkannya. Wadidaw. Dan kita menemukan lagi mobil TNI teman-teman. Sangat gagah, keren. Dan kita menemukan lagi mobil truk tambang teman-teman. Wow, keren abis. Wadidaw. Selanjutnya kita ada mobil kontainer teman-teman. Wow, mobilnya panjang. Di sini ada mobil Slender teman-teman. Wow, keren. Ini untuk meratakan di jalan-jalan. Dan kita di sini ada mobil towing teman-teman. Ini mobil derek, biasa buat derek-derek mobil butut teman-teman. Wow, mobilnya hebat. Dan di sini kita menemukan lagi mobil doser teman-teman. Wow, mobilnya masih baru. Di sini ada mobil molen teman-teman. Unit 4. Unit 5. Wadidaw, ini biasa buat membantu bikin rumah. Kita menemukan lagi mobil bis teman-teman. Wow, bisnya panjang, telolet. Wadidaw. Selanjutnya kita menemukan mobil off-road teman-teman. Wow, mobilnya gagah banget. Dan di sini ada mobil polisi teman-teman. Nah, lihat, itu polisinya banyak banget. Wadidaw, keren. Sini kita ada mobil pemecah salju teman-teman.
keren. Dan selanjutnya kita menemukan mobil pemadam kebakaran, teman-teman. Wow, dia sangat keren. Dan di sini ada kereta cepat, teman-teman. Dia sangat cepat. Awas, hati-hati. Dan kita menemukan mobil ambulan, teman-teman. Dia suka menolong orang sakit. Dan ini ada mobil tangki, teman-teman. Ini mobil Pertamina, keren. Dan di sini ada mobil polisi, teman-teman. Wadidaw. Kita menemukan mobil molen, teman-teman. Wow, keren. Wadidaw. Dan ini kita menemukan sekelompok mobil pemadam kebakaran, teman-teman. Wadidaw, keren. Ayo kita masukkan semua. Dan di sini ada mobil molen, teman-teman. Wow, keren. Di sini ada mobil truk kecil, teman-teman. Wow, lucu dan imut. Selanjutnya kita menemukan lagi mobil derek, teman-teman. Ini mobil derek kecil. Wadidaw. Dan di sini ada mobil dozer, teman-teman. Wow, dia sangat gagah. Dan di sini ada mobil beko, teman-teman. Wow, keren. Dan ini kita menemukan helikopter, teman-teman. Helikopter warna merah. Wadidaw, keren abis. Wow, mobilnya sudah penuh, teman-teman. Kita berangkat. Dadah.